Tere! Selles videos ma näitan, kuidas kasutada programmi Paint. Paint on lihtne rastergraafika programm, mis on kaasas kõikide Microsoft Windows operatsioonisüsteemi versioonidega. Seda kutsutakse ka nimega MS Paint või Microsoft Paint ning sellega on võimalik luua ja töödelda ning salvestada pildifaile. Programmi avamiseks mine arvuti Start menüüsse, ava Windows Accessories kaust ning sealt klõpsa programmil Paint. Samuti saad programmi avada klõpsates arvuti otsinguribal ja tulbast valid programmi Paint. Otsinguribale on võimalik ka trükkida sõna Paint ning teha valik sealt. Esimesena soovitan sul valida oma pildile suurus. Seda saab teha kahest kohast. Üheks viisiks on liigutada suurus sobivaks lõuendi nurkadest ning jälgida akna alumisel ribal olevaid mõõte, mis on esitatud pikslites. Arvestama peab, et niimoodi lohistades on raske täpset mõõtu saada. Teiseks võimaluseks on ülaribalt pilt image alt valida muuda suurust resize. Tee protsenti tasemel klõps valikul pixelid pixels. Kui säilita proportsioonid ehk maintain aspect ratio ees on linnuke, siis mõlemad mõõdud muutuvad proportsionaalselt. See tähendab, et kui muuta näiteks laius, siis muutub ka kõrgus samal ajal. Mõõtude sisestamisel jälgi ka lehe orientatsiooni. Kas soovid, et dokumendil oleks suurem kõrgus või laius? Ehk siis kas suurem on horisontaalne horisontal või vertikaalne vertikal mõõt. Nii tavaline A4 mõõt on 2480 x 3508 pikslit. Kui sa ei plaani seda tööd välja printida, siis võid mõõtmeid vähendada. Näiteks A4 puhul võib siis suuruseks panna 595 x 842 pikslit. Lisan ühe veebilehe lingi video kirjeldusse, kus saad mõõte valida vastavalt oma tööle. Leht on inglisekeelne. Nüüd, kui oled arvut sisestanud, siis kinnitamiseks vali sobib OK. Oma töö salvestamiseks vali tööriistaribalt File, salvesta nimega Save As ja sealt vali faililaiend kas JPG või PNG. Avanenud aknas vali vasakust tulbast oma failile arvutis asukoht ning pane nimi, inglise keeles file name. Kui enne jätsid valiku tegemata, siis failitüübi alt Save As Type saad muuta faililaiendit. Kui kõik sobib, siis vajuta salvesta Save. Akna paremas nurgas asub liugur zoomimiseks. See võimaldab pilti vaadata lähemalt või kaugemalt. Arvesta, et mida lähemale sa tõmbad, seda pikselisemaks pilt muutub. Lisaks tuleb arvestada, et antud programmis saab zoomida kindlate protsentide kaupa, mis tähendab, et sujuvalt pole võimalik zoomida. Näiteks 100% pealt zoomib järgmiseks 200 peale. Nii edasi selgitan lühidalt, mida mingi nupp teeb. Nupp kärbi crop võimaldab lõigata ära pildi üleliigseid osi. Lõikamiseks vajuta nupule vali select, määra ala, mida soovid lõigata ja seejärel vajuta nupule kärbi. Nupp muuda suurust resize võimaldab vähendada või suurendada pilti. Kuna ma sellest juba eespool rääkisin, siis ma sellel pikemalt ei peatuks. Pööra rotate nupp võimaldab keerata kujutist 90 ja 180 kraadi. Samuti saab seal olevatest valikutest pöörata kujutist ümber telje horisontaalselt ja vertikaalselt. Kahjuks ei võimalda antud nupp muuda nurkade alla panekut ja tänu sellele on kujutiste paigutamine raskendatud. Nuppu valima select abil saab ära märkida mingi osa pildist. Avanenud menüüst on võimalik valida ristkülliku kujulise või vabakujulise vormi vahel. Nii liigume edasi tööriistade ehk Tools menüüsse. Esimene nupp siin on pliiats pencil, millega saab luua vabakujulisi jooni. Joone laiuse saad valida nupu suurus size alt. Võimalik on teha 4 erineva laiusega joont. Pliiatsi värv võetakse värv ehk color 1 alt. Värv 1 tähistab esiplaani värvust. Täida värviga nupp ehk bucket tool aitab kiiresti täita kogu pinna. Kasutamiseks klõpsa kohas, mille soovid värviga täita. Oma värvi võtab ta värv 1 ehk esiplaani värvi alt. Vajutades nuppu teksti klõpsates lõuendil lisatakse tekstikast, kuhu saad trükkida. Võimalik on muuta fonti, selle suurust, paksust, kallet, alakriipsutust ja värvi. Samuti saad valida, kas tekstikastil on taust või ei ole. Selleks klõpsa kas nupu läbipaistmatu opaque või läbipaistev transparent. Kustutuskumm ehk rubber kustutab sellisel moel, et ta asendab pinna värv 2 all oleva värviga. Jälgi enne kustutamist, et sul oleks õige värv valikus. Värvi valija ehk color picker nupu abil saad oma töö pealt värvi võtta või mõnelt fotolt, kui seda on töös kasutatud. Värvide sulatamisel on see tööriist äärmiselt vajalik.
nupu loop ehk magnifier abil saab suurendada mingit kohta pildil. Pintslid ehk brush'is alt saab valida pintsleid erinevate tehnikate jaoks. Näiteks on seal kalligraafiapintsel, akvarellipintsel, õlivärvipintsel ja nii edasi. Nupp suurus size võimaldab valida 4 erineva pintsli joonelaiuse vahel. Erinevate suuruste vahel liikumiseks kasuta klaviatuuril kontrolli ja plussi suurendamiseks ja kontrolli ja miinust pintsli suuruse vähendamiseks. Pintsli värvus võetakse samuti värv ühe alt. Nuppkujundid ehk shapes on mõeldud töö kiirendamiseks ja lihtsustamiseks. Programm pakub välja mitmeid erinevaid vorme, näiteks ovaal, ruut, kõver ja nii edasi. Kujundeid valides muutuvad aktiivseks nupud kontuur ehk outline ja täida ehk fill. Need võimaldavad kujundeid veelgi muuta. Jäta meelde, et kujundi piirjoone värvuse võtab programm värv ühe alt ja täite värvuse värv 2 alt. Mõlemat nuppu on võimalik ka välja lülitada, näiteks kui sa ei soovi piirjoont ümber oma kujutise või vastupidi soovid piirjoont, aga täidet mitte. Selleks valid täiteta no fill või kontuurita no outline. Lisaks saab sealt valida täite või joone tehnika, näiteks akvarellid või pliiats, marker ja nii edasi. Värvid ehk colors alt pakub programm sulle mõningaid põhilisi värvusi. Valiku suurendamiseks tuleb vajutada nupule redigeeri värve ehk edit colors, mis võimaldab tekkinud aknas valida ükskõik millise värvuse. Selle menüü paremas servas asub eraldi liugur värvitoonide heleduse ja tumeduse määramiseks. Kui oled meelepärase värvi valinud, siis vajutad nuppu lisa kohandatud värvide hulka, add to custom colors, mis lisab sinu värvitooni teiste värvide juurde. Seejärel kinnitad valiku, vajutades OK. Nüüd ongi uus toon lisatud ja saad seda kasutama hakata. Kui teed vea, siis vajuta toimingu tagasi võtmiseks klahvi kombinatsiooni Ctrl-Z või tööriista ribalt võtta tagasi ehk undo nuppu. Kopeerimine käib klaviatuuril Ctrl ja C ja kleepimine Ctrl ja V nuppu alla vajutades. Sama valiku saad teha parema hiireklahviga avanenud menüüst. Enne kopeerimist on vaja vali ehk select nupuga märkida osa, mida soovid kopeerida. Üleval ribal asub menüü vaade ehk view. Selle esimesed 2 nuppu on mõeldud pildi suurendamiseks või vähendamiseks. 100% nupuga saab lehe kergesti tagasi viia algsesse vaatesse. Nupp joonlauad rulers kuvab lehe äärtesse mõõtjooned. Nupp ruudujooned ehk grid lines kuvab lehele võrgustiku, millega on hea objekte paigutada. Olekuriba ehk statusbar aitab kuvada või peita lehe allservas olevat olekuriba. Nupu täisekraan ehk full screen abil saab pildi kuvada ekraani suurusena. Lühikäsklus selleks klaviatuuril on F11. Nupp pisipilt ehk thumbnail aitab piltide akna kas kuvada või peita. Siia video lõppu ma lisan kiirendatud klipi Paintis tehtud maalist, et näidata nuppude kasutamist ja rääkida natuke maalimisprotsessist antud programmis. Esimesena alustan tausta katmisest eelnevalt määratletud suurusega lõuendile. Enne töö algust salvestasin ühe rivi värvitoone nupud värvid alla, et saaksin kiiresti põhitoonid paika. Kuna soovin üleminekut ühest toonist teise, siis töö kiirendamiseks valin kujundite alt ristküliku ning järjest paigutan neid taustale. Nüüd kui taust kaetud, siis hakkan pintsliga 2 ristküliku vahelist joont hajutama. Selleks võtan pidevalt värvivalijaga ühenduskohast värvi. Teen seda palju kordi, kuni üleminek ühelt toonilt teisele jääb sujuv. Kui sina valid ühetoonilise tausta, siis hajutamise etapp jääb sul vahele. Kuigi soovitan ka sellisel juhul taust pintsliga üle käia, sest lõpptulemusel annab see palju juurde, kui kogu töö on tehtud samas tehnikas. Nüüd on taust valmis ja alustan objektide paigutamist. Programmides, kus sul on võimalik kasutada kihte erinevate detailide eraldamiseks, ei ole töö järjekord niivõrd oluline, aga Paintis on kergem liikuda tagant ettepoole. Lisaks on selles etapis tähtis vältida sisse zoomimist ja liiga vara väikeste detailide tegemist. Piisab, kui paned paika elemendid ja nende kompositsiooni ühe värviliste plokkidena ja alles siis lisad pisemad detailid ning hajutad värvid.
Mainin veel ära, et objektide kuju parandamiseks ja muutmiseks kasutan kustutuskummi ning taustalt värvivalijaga võetud värvitooni. Selline sai siis antud maal. Ma loodan, et sellest videost oli abi. Kui sul on mõne nupu või maalimisprotsessi kohta küsimusi, siis lisa need kommentaaridesse. Video lõppu panen lingi programmi Krita kasutamise kohta. Sealt saad veelgi rohkem näpunäiteid, kuidas digitaalmaali luua. Tänan vaatamast!